Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Mông anai kơmơi kơ lŏm pĭ pang, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Dêga News mơdah đĭ hăng kơ ƀuh tơlơi hơdip rĭm tring, rĭm anih, ană Jrai ƀe ta hăng tơlơi yua mơ̆ng tơlơi hơdip, hơdip mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng mơthưr mơđung, đơi laih dơ̆ng hăng tơlơi ih ƀuh klă. Mơneč Yuan ngă hơdră, mơneč Yuan kơna duah tơlơi. Kiăng kơ ană mĕt wa khua mơdôn ană čar kơmar ta dŏ rŭng răng, dŏ grăp mơnit mông. Hma ta čŏng čah jih lĕ čang laih. Yua dah ră anai hiư̆m pă, ñu ngă mơneč, mông ih tơčŏng čah, mông ih pla ƀiă blang, ñu ƀu nao ñu mơ̆ djơ̆ giăm ôh. Laih dơ̆ng tơ ih wĭt pơ sang. Laih dơ̆ng ñu rơpŏng yơh. Plăk ƀơi anăp, ƀơi kyâo khuai hma ih, ƀơi dah tŏng rŏng yŏng hma ih. Tơdah ñu pŏng, ñu pŏng ƀơi anăp ih, laih dơ̆ng ih ƀuh ih čơhil rŭng tơ ñu. Laih lŏm ta, ñu ƀu git hiăp kơ ih ôh. Mông anai hiư̆m pă, ñu nao pŏng, ñu lĕ hlơi ñu pha dlai. Prai rưng, ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ čơmă krư̆ yơh, ƀu brơi čŏng čah dlai anŭn ôh. Samơ̆ tui ih lăng dlai, tơ ih ƀuh pĭ pang. Hmâo pơ anih lŏn Tây Nguyên ta hmâo dlai dơ̆ng mơ̆. Ră anai ta anŭn mĕt wa, ta hmâo dlai dơ̆ng tah ră anai. Kơnơ̆ng čư̆ hăng hač đơi yơh. Ñu hiư̆m pă, ñu pha pơtâo. Tŭ kyâo pơtâo akha ñu mă pơbih mơ̆. Jrai ta kơnơ̆ng anai pla ƀiă blang, kiăng yua tơlơi hơdip đôč. Lŏn sang ta. Lŏn đaŏ kiăng plơi. Lŏn hiam ñu mă tơpih yơh. Ih đĭ pơčư̆ ră anai ñu kiăng tơpơčư̆ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng brơi ih thâo ră anai lĕ ƀơi anih Krông Pa, xã Čư̆ Rơkŏm. Hmâo Yuan ñu gŏ mă hma kơ ană ƀôn sang. Kơnơ̆ng ƀiă mơnit kâo brơi ih ƀuh rup. Hăng ƀuh klă kơ tơlơi ñu ană ƀôn sang ta kuai brơi kơ mơi, mơi ƀuh klă kơ tơlơi anai, mơi čơmdah lĕ mơi čih hră bản báo cáo, mơi brơi pô pul djă bruă, laih dơ̆ng arăng tui tơña. Ñu lĕ mơnuih lŏn tơpơngư, hmâo ngai lĕ lŏn tơlơi pơdrŏng sah đĭ rai laih. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anŭn tŭm klông kơ mơi brơi ih ƀuh klă hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn anai, brơi ih thâo pơñen lăng pơklă kơ tơlơi anai. Grăp mơnit mông, grăp lĕ ta ƀuh ta dŏ hơdip hăng tơlơi Yuan anai lĕ. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơlơi mơdĕč, tơlơi mơdar, tơlơi ƀlŏr, tơlơi plư kơ ñu. Mơ̆ng hlâo truh ră anai laih. Yua hơget lĕ, kơmơi kiăng brơi ih ƀuh klă, mơi kiăng tơ ih thâo krăn. Hơdip hăng Yuan hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi mơak mơ̆. Hlơi pô ñu hơdip hăng Yuan, lĕ hmâo tơlơi mơak laih, tơlơi anŭn ñu sơƀuh. Anŭn mơi brơi ih lăng video. Mơi pơdah anai ih thâo kơ tơlơi video anai. Ih lăng ih. Anai ƀing mĕt wa anai, Jrai muai koih pơplôm. Nô, ngă hmam dê. Anai jing hĭ Yuan ƀu brơi mơi ngă hmam dê ôh. Anai ñu pŏng kơ ban, kơ ban kơm rưng tơ anai anai. Kơm lơ, ñu ƀu brơi jah dơ, tơ lĕ jah dơ lĕ dŏ sang krư̆ yơh ñu lĕ. Anai Yuan ñu hơi lĕ là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Ñu lĕ kơ mơi độc lập tự do hạnh phúc, mơi hạnh phúc, mơi tự do, jah hma mă mơi. Hiu keo lĕ mă mơi mơi gơ̆. Ngă kơ Jrai ƀai mơi gơ̆ ñu lĕ là hma mơi gơ̆ ƀôn lan til sua mơi abih. Mơi gơ̆ jah ƀơi hma pơčơ̆ anai dơ̆ng lă. Jing hĭ ñu hơi ƀu brơi ngă ôh, lĕ dơ jah anai ƀơi anŭn dơ̆ng lă. Dŏ sang krư̆ yơh ñu lĕ. Ok. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi video mơi pơdah anai pă. Lŏn ala ih ƀuh laih pô sang, mơtrang, ñu lĕ dân chủ văn minh ñu lĕ. Ƀu hmâo ring kah, ƀu hmâo kyâo, tơmô sự ý kiến đồng ý mơ̆ng pô, tơmô ñu pŏng, čô ñu ƀing hma gơ̆n tam yơh anŭn gơ̆ čŏng ngă. Pla pơblang, pla pơi kiăng hmâo tơlơi hơdip ñu hơi pơđăm čeo dŏ ƀơi anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu nao pŏng plăk, pŏng hĭ plăk anŭn lĕ, ñu lĕ ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta. Anai čŏng ôh, anai jah dah čŏng tơ jah tam anŭn lŏ tơlơi ñu čơmă krư̆. Đa koih pơplôm, đa plôm hot. Pơ Yuan lŏn thăng hač anai kơ hmâo lĕ, lŏn čư̆ pơtâo sơlŭt. Kơ ƀing mĕt, ƀing wa, ƀing thâo prin brơi UN Liên Hợp Quốc, quốc tế ñu. Pơ tơdah ñu mă lŏn ñu sĭ arăng hiư̆m pă, tui hăng anai ñu kuan lŏn hiư̆m pă. Đa 1.000 héc, 2.000 héc hiư̆m pă, hlơi khăn kơ ñu. Hmâo mơnuih găn ñu mơ̆. Tơlơi anai ƀu hmâo pô hlơi găn kơ ñu ôh. Yua anŭn mĕt wa ah, ayŏng adơi mơi brơi ih ƀuh klă thâo pơñen kơ hơdip tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ƀu hơdip ƀu hmâo hiam sa mơta lơkơt ôh. Anŭn mơi brơi ih thâo pơkơdơ̆ng. Ră anai ta arăng tŭ ƀuh tŭ mă bruă kơ ta, djru brơi kơ ta laih. Pơ rơngiao mă bruă pơ rơngiao mơ̆n. Dŏ ƀơi Thái, Thái dŏ mă bruă pơ Thái. Dŏ lŏn čar tơpơngư ta dŏ pơdah kơ tơlơi lŏn čar tơpơngư ta mơ̆n. Tơlơi arăng ngă sat kơ ta anai. Anŭn ih lăng pơñen yơh. Anŭn rơnŭk Thiệu lĕ đưm mơ̆n. Hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản đã làm. Đừng nghe những gì Cộng sản đã nói. Ih ƀuh mơ̆. Yua dah abih bang ñu arăng ƀu brơi ôh tơlơi pơhiăp Cộng sản. Hiư̆m pă ñu lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do lập hội, tự do qua lại ñu lĕ. Tui hăng pô sang jrăk hă anai thâo lah. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc ñu lĕ. Hmâo mơ̆ hạnh phúc anai. Ană ƀôn sang ta ngă hmua ñu mă hĭ gơ̆. Ñu găn ƀu brơi ôh. Ñu lĕ lŏn ia Việt Nam hmâo văn minh laih. Hiư̆m pă văn minh. Sang dŏ kăn hmâo. Ih ƀuh yơh. Kyâo pơtâo ta djai laih, či ƀơi văn minh yơh. Hmâo mơ̆. Laih mơ̆ng anŭn ñu lĕ dân bàn dân kiểm tra hmâo mơ̆. Mơ̆ng ană plơi pla dŏ ƀơi hma, pla ƀơi blang. Ñu ƀu nao ôh, rơkŭt ană plơi pla, ñu nao pŏng plăk ñu yơh. Hiư̆m pă ană plơi pla thâo, ƀu djơ̆ ană plơi pla ƀu thâo, thâo samơ̆ ƀu dưi ngă, Yuan pia anŭn, thấp cổ bé họng. Ƀu dưi sa mơta lơkơt ôh. Jing ană ƀôn sang hil nač tơ ñu tơ ană ƀôn sang lĕ kơ ñu hiư̆m pă. Tơdah ƀing ih ƀu dưi, ƀu dưi dŏ hrŏm ƀing mơi. Ƀing ih glaĭ pơ Hà Nội dih. Ih ƀuh. Anŭn rõ ràng. Ñu lĕ pơtă ƀu djơ̆ anai dŏ lŏn hă ñu anai, lŏn pơ miền Bắc ñu dih ôh. Ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta. Ñu lĕ ta, ană ƀôn sang ta, phá hoại. Ih ƀuh yơh, ngược chiều bih. Ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu trŭn ta, mă kyâo pơtâo ta. Laih sĭ lŏn ala ta, čăm ƀing plơi pla ta, pơdjai kơnung djuai ta. Ñu phá hoại. Ñu chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta lĕ ñu hiăp. Ngược đê ngược chiều bih. Jrai lĕ trŏ đon hlăng hlač. Anŭn Yuan lĕ ñu lĕ hiư̆m pă, nói một đằng làm một nẻo. Ƀu hmâo phara ôh tơ ñu. Tơ ñu pô mĕt wa. Yua anŭn mơ̆ brơi ih ƀuh rup laih mơ̆ng kơ tơlơi rŏ ruai kơ ană ƀôn sang dŏ pơdah anŭn lĕ. Gleh glan. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơguah anai hmâo pơdah đĭ kơ abih bang tŭm klum. Kơ tơlơi, kơ ñu ngă sat. Kơ hơdră, ñu pơrai kơ ană tring Tây Nguyên ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, ta ƀu pơhiăp hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ta lĕ. Hơnai plơi plơi, anih anih, mơnuih mơnuih. Lŏn tơpơngư ta tơdŏm hơnưh kơ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Yua hơget lĕ, yua kơ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ră anai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu dưi krŏng sa mơta tơkŭt ôh. Ñu gôm sel đôč. Pơ čư̆ ñu mơ̆ kiăng tui, ih dŏ pơ plông ia ñu mơ̆ kiăng tui, tui hlơi mơ̆ ană Êđê ană Jrai ta ñu dŏ tui sel đôč. Ñu dŏ hơget, ñu dŏ kiăng djơ̆ mơ̆ kiăng pơhơdip ta, djru ta. Ñu dŏ anai kiăng ƀơ̆ng sem ta. Ñu djep drah tak ta mĕt wa. Yua anŭn bruă kơ ñu. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ră anai anŭn lĭ kôn biă mă, ƀu thâo kŭt sa mơta lơkơt, ƀu thâo kŭt ôh, kăn thâo krăn lĕ amĭ ama ñu kơnăp yơh lĕ. Tơdah ta lĕ ñu ƀuh mơi kơnăp lah. Mơi hơdip hăng Yuan, tơlơi Yuan hmư̆ Yuan brơi Yuan hơdip. Hiư̆m pă lŏn ala Yuan hă? Anăm huĭ kơ tơlơi djai ôh, anăm huĭ kơ tơlơi tơnap, ta tơnap tơnap laih, djai lĕ djai laih. Ih ƀu djai mơ̆ng anai, gih ih djai mơ̆. Gih ƀu djai kơdih ih djai mơ̆, ih hơdip hăng Yuan. Ƀu djơ̆ yua ih krŭ, yua ih kơdŏng anai ih djai. Ta mă bruă anai mă bruă ta ƀu djơ̆ mơ̆. Ta mă bruă brơi kơ Yuan, mă bruă kơ Mi, ta mă bruă kơ ta pô, pơdah ta pô. Ta ƀă lĕ ană ƀu djơ̆ tơ kiăng ta ngă ană ta ngă hlŭn arăng. Ta ƀă lĕ ană ta ƀu djơ̆ tơ kiăng ană ta mlŭk, ană ta pơtô, ta ƀă lĕ ană ta kiăng ta hmâo tơlơi rơgơi. Anai yơh. Ră anai ană biă čô čĕ ta hơnai hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh. Hrăm tư tưởng Việt Minh klin yua anŭn pơtô hăng tơlơi plăm ƀă ƀlŏr. Tơlơi tlĕ dŏp, tơlơi tlĕ piu. Ñu pơhrăm kơ ană čô ta ră anai. Ih ƀuh mơ̆. Ta mơak mơ̆ anŭn. Ta sa čô ama, sa čô amĭ, sa čô ơi, sa čô yă ta ƀu mơak tơlơi anai ôh. Ană biă ta hiư̆m pă lĕ. Plŭt mơ̆ng kian ta. Hiư̆m pă. Tơbiă mơ̆ng kian mĕ ta hmâo sai huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng hiư̆m pă. Yua tlĕ trong hăng arăng. Ta pơnăng hĭ tuñ tŏk su tơkrah lian. Ta mơak mơ̆ tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng ră anai kâo ruă pran jua kơ ƀuh. Anih lŏn tui, lŏn čar tơpơngư ta lĕ. Lŏn abih arăng sua hma arăng abih rơmă, mơi rơngot rơmă, mơi ƀu thâo ngă sa mơta lơkơt ôh. Anŭn mơi kiăng ih sa pran sa jua pơkơdơ̆ng hrŏm hăng mơi. Djơ̆ mơ̆ mơi kiăng ih pơkơdơ̆ng djă thŏng rơbŏk nao blah nao koh Yuan mơ̆. Mơi kiăng ih thâo mă mơsĕ rup ƀing ih brơi anai. Video anai, mơi hơ̆k mơak, mơi bơni abih bang tơ ih. Tui mơ̆ mă video anai lĕ mơi brơi tar ƀar mơnuih thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Djăp kring, djăp anih brơi tui ngă tơ anai. Ta tañ ta či kiăng bruă lŏn čar yơh. Yuan ñu sĭt rŏ đuaĭ glaĭ mơ̆ng pă ñu rai ñu păt glaĭ pơ anŭn. Tơdah ñu dưi dŏ ta ñu dŏng, tuh jia kơ ta. Tơdah ñu ƀu dưi dŏ ôh, brơi ñu wĭt. Anŭn quyền ñu yơh, quyền ñu tự quyết. Anŭn ta ƀu kiăng ôh phung roh nao wai ta ngă sat ngă wai ta ră anai mĕt wa. Anŭn Dega News kâo bơni kơ abih bang mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn anai abih mông laih. Mơguah anai mơi mơdah anai lĕ jing lơ 26. Hăng tơlơi mơdah mơthưr tar ƀar anih ta ƀă plơi, kiăng ană ƀôn sang thâo kơjăp hmâo tơlơi pơmĭn, anăm huĭ kơdŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ôh. Ră anai abih bang bruă arăng tŭ mă bruă, wơ̆t kơ mơi pô, wơ̆t tơ ih, wơ̆t čar tač rơngiao ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơkơdơ̆ng ră anai. Hmâo mông ta lah. Cơ hội chín muồi laih. Ƀu djơ̆ tui rơmă mơ̆ng thŭn rơnŭk, thŭn 2001, rơnŭk anai rơnŭk ta pơjing ƀơi ta, kiăng ƀơi ta laih. Bơni abih bang mĕt wa, ană ƀôn sang khăp ing.